Deuteronomy bung 24. Dan tuamtuamte. Mi'n zi a neih a, a tunga thil kilawmlou banghiam a theih ziaka a mit a tun kei leh, hichi ahi dinga, kimakna lai a gelhsak dinga, a pe dinga, a inn akipan a pawtsak ding hi. Huan a inn akipan a pawt nungin midang a va nei thei ding hi. Huan a pasal nanung penin a zakdah a, kimakna lai a gelhsak a, a piak a, a inn akipana a pawtsak hiam, a pasal nanung zaw zi a neipa a si hiam ahihleh, a pasal masa amah paisakpa'n hihnitsa ahi a, a nei nawn thei kei ding, Toupa theihin kihhuai ahi. Toupa'n luah dinga a honpiak gamah khelhna na lutsak ding uh ahi kei hi. Mi zi nei tung sepaih dingin a kuan ding ahi kei a, bang nasem dingin phut ding ahi kei. A inn lamah kum khat a ut bangbangin a om dinga, a zi toh nuamsa taka a om ding uh ahi. Buhgawi zanna hiam, a tunglam suang hiam kuamah na lettangsak ding uh ahi kei. Mi hinna lettangsak ahi sin ngala. Kuapeuh Israel suan a unaute laka mi gu a, salbawla bawl hiam, zuak hiam theihkhiak ahih uleh, huai gutapa hihlup ding ahi. Huchibangin na lak ua kipan huai thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Phakhi tungtang thuah hoihtaka ettel a, siampu, Levite sinsak dan bang jela hih dingin pilvang un. Amaute thu ka piak bangin pilvang takin na hih ding uh ahi. Aigupta gam akipanin na hongpawtna lampi un Toupa na Pathian un Miriam tunga a hihdan thei gige un. Bangpeuh na insak inkhang uh na leitawisak un, a khamna la dingin a inn ah na lut ding uh ahi kei. Innpua ah na ding ding ua, na leitawisak mi un khamna innpua ah a honlaksak ding na hi uhi. Mi genthei ahihleh a khamna na luppih ding uh ahi kei. A puansilh a a lup a, a honphat theihna dingin a khamna na Pathian uh theihin nou dingin thil diktat ahi ding hi. Na mi goih uh, mi genthei leh tasamte na unau uh hiam, na gam ua na omna ua om gamdang mi hiam leng hileh na simmoh ding uh ahi kei. A sep niin a loh na piak ding uh ahi. Niin a tumkhum ding ahi kei. Mi genthei ahi a, huaiah a lungtang a koih nak hi. Huchilouin zaw na tungtang uah Toupa a sam dinga, nou dingin khelhna a hong hi ding hi. Tate ziakin pate hihlup ding ahi kei a, pate ziakin tate leng hihlup ding ahi sam kei. Michih amau chiat khelhna ziakin hihlup ding ahi. Gamdang mite leh pa neiloute diklou taka na gensak ding uh ahi kei a, meithai puan leng khamna dingin na laksak ding uh ahi kei. Nou leng huai Aigupta gamah sikha na hita ua, Toupa na Pathian un huai akipana hontat na hi uh chih na theih gige ding uh ahi. Huchiin Toupa na Pathian un na khutngakna tengteng uah a hon vualzawl ding hi. Na lou ua buh na lak un, buhphal na khop mai hu leh na lak nawn ding uh ahi kei. Gamdang mite, pa neiloute, meithaite ading ahi. Huchiin Toupa na Pathian un na khutkoihna tengteng uah a hon vualzawl ding hi. Na olive sing uh na sat chiang un, a hiangte zaw na sat ding uh ahi khol kei. Gamdang mite, pa neiloute, meithaite ading ahi. Na grep huan ua na loh chiang un, a sang na zong ding uh ahi kei. Gamdang mite, pa neiloute, meithaite ading ahi. Huan, Aigupta gamah sikha na na hita uh chih na thei gige ding uhi. Huaiziakin ahi, hiai thil hih dinga thu ka hon piak. Deuteronomy bung 25. Dan tuamtuamte. Mi a kinak ua, vaihawmna a a hoh uleh, vaihawmten a na gensak ding ua, mi diktat siam a tangsak ding ua, mi gilou moh a tangsak ding uhi. Huan, hichi ahi dinga, mi gilou zep tuak mah ahihleh, vaihawmmin a lumsak dinga, ama ah a zepsak ding ahi. A gitlouh dungzuiin zep ding zahkhiah ahi ding. 40 vei tana zep theih ahi dinga, huai val zaw hilouin, hiai sanga val a zep leh na unaupa uh na zahlaksak lou kha ding uh. Bawngtalin buh a chil laiin a muk na gak ding uh ahi kei. Unaute omkhawm uhenla, tapa neilouin a lak ua mi si leh, a sipa ziin polama mi midang a kitenpih ding ahi kei. A pasal unauin a luah dinga, ziin a nei dinga, pasal unau hih ding a tungah a hih ding ahi. Huan, hichi ahi dinga, a tachil suansakin Israel laka a min a manlouhna dingin a unau si min a pu ding ahi. Huan, aman a unaupa zi kitenpih a ut kei leh, a unaupa zi kulh kongpia upate kiangah a hohtou dinga, Ka pasal unaupan Israel laka a unau min omsak zel a ut keia, pasal unaupa hih ding ka tungah a hih ding ahi nuam kei, a va chi ding ahi. Huchiin a kho upate un amah a sam ding ua, a houpih ding ua; huan, aman, Ka nei nuam kei hi, chia a pan giugeu leh. Huchiin a unaupa zi a kiangah upate maa a hong dia, upate maa a va naihtou dia, a khedap a suahsak dinga, a maiah chil a se dinga, A unaupa inkuan khotuah nuamloupa tungah hichibanga hih hi ngeingei hen, a chi dinga. Huchiin, Inkuan khedap suahsakpa, chiin Israelte laka a min putsak ding ahi ding. Mi kilai uhenla, a khatpenpa ziin a kilaipihpa akipan a pasal honkhe dingin a zahmohin kaihsak taleh, a khut na tansak ding uh ahi, na hehpih ding uh ahi kei hi. Na ip uah khaina suang chi tuamtuam, a gik leh a zang na nei ding uh ahi kei. Na inn uah tehna chi tuamtuam, a lian leh a neu na kem ding uh ahi kei. Khaina diktak leh hoihtak na nei ding uhi; tehna diktak leh hoihtak na nei ding uhi. Huchiin TOUPAN a hon gam piakah na dam sawt ding uhi. Huchibang thilhih mi, diktatlou taka hih mi tengteng TOUPA na Pathian uh theihin kihhuai ahi uhi. Aigupta gam akipana na hongpawtna lampi ua Amalekten a hon na bawldan uh thei gige un. Pathian leng kihtaloua na bah lai uh leh na nguai lai ua, lampia a hon na kituahpiha, na lak ua a na nung penpente, na nunglam ua hatloute, na bah lai leh na gim lai ua a hon na sualdante khawng. Huaiziakin hichi ahi dinga, TOUPA na Pathian un luah dinga gam a honpiak hun chiangin, na kim ua na melmate tengteng uh laka TOUPA na Pathian un galmuanna a honpiak hun chiangin, vannuaia Amalekte theihgigena na hihmang geih ding uh ahi, na mangngilh ding uh ahi kei. Deuteronomi bung 26. Gah masate leh sawma khatte piakna. Huan, hichi ahi dinga, TOUPA na Pathian un gouluah leh luah dinga gam a honpiak na va lut ua, na va om hun chiang un, TOUPA na Pathian un a honpiak na gam lei gah tung masapen chiat uh na hontawi ding ua, bawmah na koih ding ua, TOUPA na Pathian un a min omsakna dinga a seh dingah na hoh ding uhi. Huan, huai huna siampu kiangah na hoh ding ua, a kiangah, Honpiak dinga i pi leh pute kianga a chiamna gamah i hongpaita uh chih tuniin TOUPA na Pathian uh kiangah i hihlang uhi, na chi ding ua. Huan, siampuin na khut ua kipan bawm a la dinga, TOUPA na Pathian uh maitam bulah a tung ding hi. Huan, nou TOUPA na Pathian uh maah, Ka pu uh Suria mi, mi vakvai ahi a, Aigupta gamah a paisuka, a va tenga, tawmchik ahi ua; huan, huailaiah nam thupitak, thilhihtheitak, tamtak a hong hita ua; huan, Aigupta miten hon simmoh ua, hon hihgenthei ua, nasep haksa pipi hon semsak ua. Huchiin TOUPA i pi leh pute Pathian i sam ua; TOUPAN i aw uh a na za a, i gentheih dante, i gim dante, nuaisiah i hih dante a mu a; huan, TOUPAN Aigupta gam akipan khut hat takte, ban zakte, thil lauhuai takte, chiamtehnate, thillamdangtein a hon pi khia a, hiai munah a hon pi luta, hiai gam, nawitui leh khuaizu luanna gam a hon pia hi. Huan ngaiin, Toupa aw, nang na honpiak leigah masapen chiatte ka hontawi uhi, na vachi ding uhi. Huan, Toupa na Pathian uh maah na vual ding ua, Toupa na Pathian uh maah chibai bukin na kun ding ua; huan, Toupa na Pathian un na inkuante, noute, Levi mite, na lak ua gamdang mite thil hoiha honpiak tengtengah nuamsa takin na om ding uhi. Huan, kum thum kum, sawma khat piak kuma na thiltung tengteng uh sawma khat na piak khit uleh, Levi mite, gamdang mite, pa neiloute, meithaiten na omna uah a ne ding uh, a hong khosak theih samna ding un. Huan, Toupa na Pathian uh maah, na thu honpiak tengteng bangin ka in ua kipan thil siangthoute ka koihkhia ua, Levi mite, gamdang mite, pa neiloute, meithaite ka peta uh; na thupiak a koi mahmah ka bohse kei ua, ka mangngilh kei uhi. Ka dah lai un huaia ka ne kei ua, ka buah lai un ka thehthang sam kei ua, misi tuam dingin leng ka pe kei uh. Toupa ka Pathian uh aw ka dawp ua, na thu honpiak tengteng bangin ka hih uhi. Na omna siangthou van akipan hon en inla, nawitui leh khuaizu luanna gam, ka pi uh leh pute piak dinga na kichiamsa bangin, na mi Israelte leh na gam honpiak vualzawlin, na chi ding uh. Tuniin Toupa na Pathian un hiai dan khawng leh vaihawmte jui dingin thu a honpia hi. Huaiziakin na lungtang tengteng uleh na lungsim tengteng un na pom un na jui ding uhi. Tuniin Toupa a lampite juia, a dante, a thupiakte leh a vaihawmte juia, a awte dawp tumin na Pathian ding un na telta ua; huan, thu a honchiamsa bangin leh a thupiak tengteng na zuihna ding un Toupan tuniin amah adia mi lamdang hi dingin nou a honna telta. A na gensa banga Toupa na Pathian uh adinga mi siangthou na hih theihna ding un leh nam a bawl tengteng tunga phat, min hoih, pahtawi na hihna ding un, a chi a. Deuteronomi bung 27. Kanan gam tun chianga tan dingte. Huan, Mosi leh Israel upaten mipite thu a pia ua, Thupiak tengteng tunia ka honpiak pom un. Toupa na Pathian un a hon gam piaka, hoh dinga Jordan na kan ni chiang un, hichi ahi dinga, suang lian taktak na phut ding ua, suanglou na nuh ding uh ahi. Huan, na gal kah khit chiang un, a tungah hiai dan thu tengteng na gelh ding uh ahi. Huchiin Toupa, na pi leh pute uh Pathianin a honna chiamsa bangin, nawitui leh khuaizu luanna gam, Toupa na Pathian un a honpiak gamah na pai thei ding uh. Huan, Jordan lui na gal kah khit chiang un, hichi ahi dinga, tunia ka hon thupiak bangin, Ebal tangah suangte na phut ding ua, suanglou na nuh ding uh ahi. Huan, huaiah Toupa na Pathian uh adingin maitam, suang maitam na bawl ding uh ahi. Vanzat dingin sik na zang ding uh ahi kei, Toupa na Pathian uh maitam suang sek louhin na bawl ding uh ahi. Huaiah Toupa na Pathian uh adingin halmang thillatte na lan ding ua, lepna thillatte bangin na kithoih ding ua, huailaiah na ne ding ua, Toupa na Pathian uh maah nuamsa takin na om ding uh ahi. Huan, suangte khawngah hiai dan thu tengteng tel takin na gelh ding uh ahi, chiin. Huan, Mosi leh siampu Leviten Israel mi tengteng a houpih ua, Israel mite aw, hoihtakin ngaikhia un. Tuniin Toupa na Pathian uh mite na hong hita uhi. Huaiziakin Toupa na Pathian uh thu na man ding uh ahi. Tunia ka hon thupiak, a thupiakte leh a dante na zuih ding uh ahi, chiin. Huan, huai ni mahin Mosiin mipite thu a pia a, Jordan lui gal na kah khit chiang un, mipite vualzawl dingin Gerizim tanga hiaite a din ding uh ahi: Simeon namte, Levi namte, Juda namte, Isakar namte, Joseph namte, Benjamin namte. Huan, hamsia dingin hiaite Ebal tanga a din ding uh ahi: Reuben namte, Gad namte, Aser namte, Zebulun namte, Dan namte, Naphtali namte. Huan, Leviten a hon gen pan ua, Israel mi tengteng kiangah awngaih takin, khutsiamte khutsuak Toupa dinga kihhuai milim tunkhiak 10 hiam, guk kep peuhmah, hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Huan mipi tengtengin, Amen, a na chi ding ua, a na dawng ding uh ahi. A nu hiam a pa hiam zahtak lou peuhmah hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Huan mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. A insakin khang gamgi suan mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Huan mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. Lampi akipana mittaw, lampi loua paisak mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. Gamdang mite, pa neiloute, meithaite, vai diklou taka hawmsak mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. A pa zi luppih mi hamse thuakin om hen, a pa niklem ahih ziakin, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. Bang gan peuhpeuh kithuahpih mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. A sanggamnu, a pa tanu hiam, a nu tanu hiam, luppih mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. A sungnu luppih mi hamse thuakin om hen, a na chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. A insakin khang guk thah mi hamse thuakin om hen, a na chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. Poikhoihlou thahna dia golhna la mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. Hiai danthu pomkippih lou mi hamse thuakin om hen, a chi ding ua. Mipi tengtengin, Amen, a na chi ding uhi. Deuteronomi bung 28. Thuman a hamphathuaina. Huan hichi ahong hi dinga, Toupa na Pathian aw uh hoihtaka na ngaihkhiak ua, tunia thu ka honpiak thupiak tengteng pilvang taka na zuih uleh, Toupa na Pathian un khovel nam tengtenga tungnungpenin a honbawl dinga. Huan, Toupa na Pathian uh thu na pom peuhmah uleh, hiai vualzawlna tengteng na tunguah a hong om dinga, a honzuizui ding hi. Inn lam leh gam gam lamah vualzawlin na om ding uh. Na gil ua gahte, na lei gahte uh, na gan honpung, na bawngpi leh na belam honpungte uh vualzawlin a om ding. Na bawm uh leh na tanghou mekna kuangte uh vualzawlin a om ding. Vak khete vualzawlin na om ding ua, inn na hongte leng vualzawlin na om ding uh. Na melma nou honsualte Toupan a honzohsak dinga, nou honsual dingin lampi khatah a honglut ding ua, lampi sagih ah a taikek ding uh. Toupan na buh intung uah, na khutkoihna tengteng uah vualzawlna thu a pe dinga, Toupa na Pathian un a hon gampiak ah vual a honzawl ding hi. Na kiang ua a na kichiam bangin Toupan amah adingin nam siangthou din a honhihkip ding. Toupa na Pathian uh thupiakte na zuih ua, a lampite na zuih phot uleh, huchiin khovel nam chihin Toupa na hih uh a thei ding ua, a honlau ding uh. Huan, nou piak dinga na pi leh pute uh Toupan a na chiam gamah na gil ua gahte, na gan honpung uah, na lei gah uah, Toupan nakpitakin a honhihpung ding. Toupan a hun geihgeihin na gam uh vak ding vuahtui honpe ding leh na khutkoihna tengteng ua honvualzawl dingin van, a goubawm hoihte a kihongsak ding hi. Huchiin nam tampi na leitawisak ding ua, nou bel na leitawi kei ding uh. Huan Toupan mei dingin hilouin lu dingin a honbawl dinga, a nuainung hilouin a tungnung zel na hi ding uh. Toupa na Pathian uh thupiak zuia, tua ka honpiak pilvang taka poma, tunia thu ka honpiak, a thute a bangmahmah taklam hiam, veilam hiama pathian dangte zui leh na sem dinga na pialsan kei peuhmah uleh. Thumanlouhna poina. Himahleh hichi ahong hi dinga, Toupa na Pathian uh aw hoihtaka na ngaihkhiak louh ua, tunia thu ka honpiak thupiak tengteng pilvang taka na zuih kei uleh, hiai hamsia tengteng na tung uah a hong om dinga, a honpha nawn ding hi. Inn lam leh gam lamah hamsia na thuak ding uh. Na bawm uh leh na tanghou mekna kuangte uh hamse thuakin a om ding uh. Na gil ua gahte, Na leigahte uh, na bawngpi uh leh na belam honpungte uh hamse thuakin a om ding uh. Na pawtkhete uh hamse thuakin a om ding ua, a hongpaite leng hamse thuakin a om ding uhi. Toupan na tung uah, na khut koihna tengteng uah hamsiate, buainate, salhnate a hon sawl dinga, na vuallel ding ua, na mangthang pah ding uh. Na thilhih giloute uh ziaka kei non limsak louh ziak un, luah dinga na lutna gam ua kipan a hon hihmanthat masiah Toupan hi a hon vomsak ngitnget ding. Toupan kumzawnna bang, khosik bang, bawkna bang, sathuthutna bang, namsau bang, keuna bang, muatna bangin a hon gawt dinga, na manthat masiah uh a hon delhdelh ding hi. Na tunglam ua na van uh dal ahi dinga, na nuailam ua leisik ahi ding. Na gamvuah uh leivui leh leivui khu dingin Toupan a suaksak ding. Na manthat masiah uh van akipanin na tung uah a hong ke ding. Toupan na melmate uh lakah a hon hihniam dinga, amaute sual dingin lampi khatah na kuankhe ding ua, lampi sagih ah na taikek ding uh. Khovel nam chih lakah, mun chih mual chih ah na vakvak ding uh. Na luang uh tunga leng vasa tengteng leh gamsa tengteng an ahi dinga, a delhmang mi a om het kei ding uh. Hihdam theihlouh Aigupta meimatum, chithak, bawkna, vunthakin Toupan a hon gawt ding, haina, mittawtna, lunglelhna in Toupan a hon gawt ding. Mittawi in khomial a maimai bangin sunvak na sanah leng na maimai ding ua, na khosakna lam uah na lamzang kei ding uh. Huan nuaisiah ding leh gallak ding phet na hi ding ua, hon honkhe ding kuamah a om kei ding uhi. Zi na kham ding ua, midangin a luppih ding uh. Na inn uh na lam ding ua, na luah kei ding uh. Grep huan na bawl ding ua, a gah na ne kei ding uh. Na mitmuh un na bawngtalte uh a hon laksak mawkmawk ding ua, a hon pe nawn kei ding uh. Na belamte uh na melmate uh piak ahi ding, gum ding kuamah na nei kei ding uh. Na tanute uh, na tapate uh namdangte piak ahi ding ua, nitumin amau ngaiin na en vungvung ding ua, na etetna lam un na mitte uh a vai ding, bangmah lah hihtheih na nei kei ding ua, na leigahte uh na theihlouh nam un a ne khin ding ua, simmoh ding leh engbawl ding leltak na hi ding uh. Huchiin huai thil na mu un na hailoh ding uhi. Toupan na khuk uah, na khe uah, hihdam theihlouh meimatum nate a hon veisak ding. Na khepek ua kipan na sip pha un. Nou leh na kumpipa uh nangawnin, na pi leh pute tan ua na theih ngeilouh nam kiangah Toupan a hon pi dinga, huaiah pathian dang sing leh suang nate na sem ding uh. Huchiin Toupan a hon pi mangna ding nam tengteng lakah lamdang chih leh paunak leh a se lama gentehna na hong hi ding uhi. Lou ah buhchi tampi na kuankhiakpih ding ua, tawmchik kia na la ding uh. Khaupein a ne khin vek sin hi. Grep huan na bawl ding ua, na kem ding ua, himahleh a uain na dawn kei ding uh. Grep lah na lou sam kei ding uh, tangtelin a ne khin sin hi. Na gam tengteng uah olive sing na suan ding ua, himahleh a thau na nilh kei ding uh, na olive gahte uh a pulh khin ding. Tanu tapa na suang ding ua, himahleh nou a ahi kei ding ua, salin a pi sin uhi. Na theikung tengteng uh leh na leigah uh khaupe tan ahi ding uh. Gamdang mi na lak ua omten a hon sansan hiaihiai ding ua, nou na niam giaigiai ding uh. A hon leitawisak ding ua, nou zaw na leitawisak kei ding uh. Amau lu ahi ding ua, nou mei na hi ding uh. Hiai hamsia tengteng na tung uah a hong om dinga, a hon delh dinga, a hon pha ding. Hihmanthata na om matan, a thupiak leh a dan hon piak zui dinga Toupa na Pathian uh aw na ngaihsak louh ziak un, na tung uah leh na suante uh tungah khantawn adia chiamtehna leh lamdang chih dingin a om ding. Thil bangkima na hong kiningchin ua leng Toupa na Pathian uh lungsim kipak tak leh nuamsa taka a na na sep louh ziak un, nou hon sual dinga Toupan a hon sawl ding na melmate uh na gilkial kawm leh dangtak kawm leh vuaktang kawmin, thil bangkim tasam kawmin na sem ding uh. A hon hihman masiah uh na ngawng uah sikhak kol a bang ding uh. Gamlapi akipanin kawlmong apat nou hon sual ding nam, Toupan muvanlai ngum kiak bangin a honsawl ding, a pau uh na theihlouh uh nam, nam kihtakhuai melpu, upa leng khawksa lou leh tuailaite leng deihsak tuanlou. Huan, na ganhon pungte uh, na leigahte uh, na manthat masiah uh a ne ding ua, buhte, uainte, thaute, na bawngpungte uh, na belam hon noute uh a honhawisak kei ding uh, na manna uh a hontunsak pha un. Na gam tengteng ua na muanpen uh, na kulh sangte uh a chip tanin na kulh kongpi tengteng uah a hon um ding ua. Toupa na Pathian un nou a honpiak na gam tengteng ua na kulh kongpi tengteng uh a hon um ding uhi. Na melmate un a hon umchihna ziak un, a hon umna uleh a honkhelhchipna uah na gil ua gah, Toupan a honpiak na tanute uleh na tapate uh sa na ne ding uh. Na lak ua mi omdan tang miphaten leng a unaupate uh, a zi deih mahmahte uh, a ompih lai uh a tate uh ngial tak leng a en thei kei ding uh. Bangmah a neih nawnlouh ziak ua a tate uh sa a nek ding uh, a kuakua leng a pe kei ding uh. A hon umna uleh a khelhchipna uah, na melmate un na kulh kongpi ua a honkhelhchip ziak un, na lak ua numei chinou leh chingekte a chinouna uleh a chingekna ziak ua lei leng sik nuamlouten a pasal deih mahmahte uh, a tapate uh, a tanute uh, a pom lai uh a ta sen leh a ta piang lai dingte uh leng a enmoh ding uh. Bangkim a taksap khit ziak un a sim nek ding ua, a hon umna uleh a khelhchipna ziak un, na melmate un na kulh kongpi ua a honkhelhchipna ziak un, Toupa na Pathian uh min thupitak leh lauhuaitak na lau theihna ding ua hiai laibua tuang thu tengteng pilvang taka na zuih kei uleh, Toupan noute leh na suante tungah hi lamdangpi, hipi leng gige, damlouhna haksapi leng gige chi a lengsak ding, na kihtak theih mahmah uh Aigupta gam hite na tung uah a lengsak nawn dinga, a honlen kip ding hi. Hiai dan laibua tuanglou, damlouhna hi chiteng leng na manthat masiah uh Toupan na tung uah a lengsak ding. Vana aksi zah hi sekte tawmchik kia na hong hita ding uhi. Toupa na Pathian uh aw na manlouh ziak un. Huan, hichi ahi dinga, honhihhoih ding leh honpungsak dinga Toupa a kipak bangin, a honhihmang ding leh a honhihse dingin Toupa a kipak dinga, na va luah ding uh na lutna gam ua kipan suanmang na hi ding uhi. Huan, Toupan kawlmong akipan kawlmong langkhat tanin chichih lakah a honhihdalh dinga, huaiah sing leh suang, na pi uh leh pute uh tana na theih ngeilouh uh pathian dangte na na sem ding uh. Huai nam lakah tawldamna himhim na mu kei ding ua, na khe ding un khawlna himhim a om kei dinga. Huaiah, Toupan linna lungsimte, mitgimnate, nguina lungsimte nou a honpe zo ding hi. Na hinna uh lauthawng gigein na om dinga, sun leh zan kihta gigein na om ding ua, na hinna un kitheihchetna a nei kei ding. Zingsangin, nitak hita leh aw, na chi ding ua, nitakin, zingsang hita leh aw, na chi ding uh. Thil kihtakhuai na lungtang un a kihtak ding ziak leh na mit ua na thil muh ding uh ziakin na mu nawnta kei ding uh. Na kiang ua ka chih lampi ah longin Aigupta gamah Toupan a honpi nawn ding. Huan, huaiah na melmate uh sikhapa ding, sikhanu dinga zuak na hi ding ua, kuamahin a hondeihsin kei uhi, chiin.